Baurçu küüyün üürenmä kurumun üürenicileri beşinci klaslardan dokuzuncu klaslara kadar hazırladılar bir meraklı programayı, angısı adalıydı gagauz dilinä hem yazısına hem dä Dionis Tanasoglunun 100-üncü yıldönümünä. Üürenicilär annattılar gagauz yazısının kurulmaların ilk etapları için, angısı brakmadı bir dä kişiyi raat. Ana dilimi pek çok severim, bak deyni bän onda çok ta çalışêrım, çoktan lafederim, hem biz onu pek beeneriz, bak deyni biz duuduk Gagauziyada, biz onu lääzım bilelim. Ana dilim bana deyni en sevgili bir dil, neçinki bän burada duudum, Moldovada, da burada gagauz dili. Herbir kişi neredä gitmesä, onu her kerä çekecek evä, da ölä bilsin kendi yazını. Evdä lafederiz taa gagauzça, her erdä lafederim gagauzça, beenerim lafetmää onu gözäl. Gagauziyanın başkanı İrina Vlah çizgiledi üürenmä kurumun üüredicilerin üüsek becermeklerini, hep ölä danıştı üürenicilerä yalvarmaklan üürensinnär kendi ana dilini. Annêêrım, ani hepsi programaları biz yaptık okullarda, bizim uşak başçasında. Ona beki zor, ama ona çok yardım ederlär bizim insan gözäl lafetsin gagauzça. Lääzım taa çok işleri yapmaa, ama bizim dilindä gelecimiz var. Bizim Gagauziyada gelecimiz var. Nedän? Onnardan, ani bizim uşaklar gözäl lafederlär, bizim uşaklar severlär bizim dilimizi, bizim uşaklar yapêrlar ölä, ani bizim dilimiz taa kaavi olsun, taa gözäl olsun. O için bän isteerim hepsi üüredicileri, hepsi üüredicilerä saa ol demää, hepsi uşaklara saa ol demää. Bu üç gündä, ani bän oldum herbir küüdä, bän gördüm, ani herbir okulda üürenerlär, herbir okulda lafederlär, herbir okulda severlär gagauz dilini. Baurçu küüyün gimnaziyasının öndercisi Galina Pomujak çizgiledi, ani üürenicilär kendi ana dilini üürenerlär bütün ürektän, da hepsi bunnar olêrlar üüredicilerin yardımnarınnan. İsteerim sölemää, ani üürenerlär havezlän, isteerlär üürenmää gagauz dilini. Şindi onnara sölemää biraz, gagauz dili geler bir interesli, bir meraklı bir dil. Çünkü onnar büün taa az lafederlär gagauz dilindä, bakınca taa ilerki vakıtlara. Onuştan uroklarımıza gelerlär havezlän. Dionis Nikolaeviç Tanasoglunun 100-üncü yıldönümü için Baurçu küüyün üürenmä kurumu plana koydu geçirmää bir sıra toplantıları. Polina Barbova, Vlad Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär.